Angi nuku ni ati akari mariboretwe kwambariria na gukiria cukuru ciao iria iri nturene kenda ntura ciumba kwithira cikurabwo ni nyuma ya mwarimu munene wa cukuru ya Ruguta Primary guteta akiuga ati na aana babaingi ndene ya cukuru na aria nindi aciari bonekete wikia nabo cukuru cia kuraya. Warira macukuru makwingwa na baingi bathiite rutha rwa Dichemba, aciari bariurua kwiraga aana bao cukuru iria iri akubi na micii yao kenda gukiria cukuru ino. Na togu bwegua twi na aana 135, mbuga twi ngurupuni iria ina cukuru iria ciina aana baria banini sana. Butegua kirathi kiu kia graduate kina aana six? Kina aana begana? Ndiuria aana six nibo baciaritwe mwaka uu ntuura ino? Ii? MC, ni ciana six ciaciaritwe ntuura ino that year? Kaba kuthi bageragerie. Riu father niwe agatwira nontu ethagwa ena ashirika kuuria. Bubu bwaritue na atongoria bamwe ba gicigo mbunge kia Mara kiathoni gia kwinga cukuru ya Ruguta iria iri wandi ya Mitheru. Kenda mauntu metu mabua, no nkinya tukurie institution iria twi nacio, iria igatuma biashara yetu iinguka. Ona abi bwi antu ba Ruguta, etani aana benu guku, uria wina mwana anywhere else, if a school is performing, umenye ukareta mwana guku, onagwe mauntu maku, iria ria cai etho ni inyunyagwa bukambiria kwendia cukuru ino, kana ti bu? Ino ciumanitie na mwarimu munene wa cukuru ino ya Ruguta akiugaga aana bakai kuuma nturani ino ibo bajaga kiri cukuru ino. Ara kuuga aciari baingi bamenyerie kwiraga aana bao cukuru cia kuraja. Kethirwa ni aana six, ashirika bae bena aana six aki ba grade 1. Nibwireni, that is also a challenge ya kwithirwa tutina aana. Na barikiritie na kuuga gutiri kigiria cukuru iria igukurukia yumba kwithirwa ikiona aana kuuma nturani inu nontu ithomagwa na cukuru iria ingi ka biithagirwa biganene. Ukamwira nde amutaga chinga athi kuthoma cukuru itiga post performance ya cukuru iria iri au nturani gwaku. Iu ni nkoma. Halo? Iu ni mbi? Tambira wi muciari wa Ruguta. Gitumi kia mbere kiria gingituma uira mwana bantu angi na agugiperformaga. Antu gutina gintu kithagwa ti passion. Ti fashion gutinda ukamata mwana na ngari umwirite mbari. Ka muntu ethagwa agicerekia kiromo gikiega, na egweceria na kikiria. Halo? Kwi nyamu imwe akimbonaga i mutugo wa murembo uu. Itagwa nguki ya gicenji. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.